Sou, mir si lo hei um Glacis, mir hunn eis elo hei geparkt a lo gi mer mol e bëssen hei duerch de Park, mir gi e bëssen an d'Schoul kucken, wéi et mat de Lëtzebuerger Kenntnisser ausgesäit. Mir hunn nämlech hei e puer Fotoe preparéiert mat e puer Lëtzebuerger Prominenten. Natierlech, mir hunn eise Grand-Duc, mir hunn de leider verstuerwene Fausti hu mer dobäi, mir hunn eis Gesondheetsministesch Paulette Lenert a mir hunn d'Melusina. Elo gi mer mol einfach kucken a mir weisen de Leit déi Fotoen a mir froen, Ob se wësse wien dat ass op der Foto. An dann hu mer nach e puer Froe preparéiert, wéi zum Beispill, Wéi vill Awunner huet Lëtzebuerg, wat sinn d'Nopeschlänner a ganz wichteg, wëssen d'Leit wat Stäerzele sinn? Ok, wéi bass du e bëssen informéiert wat Lëtzebuerg ugeet? Ech huelen un, jo. Ok, dann hunn ech fir d'éischt emol eng Foto fir dech. Jo. Ween ass dat heiten? De Grand-Duc. Grand-Duc, weess och wéi de Grand-Duc heescht? Henri. De Grand-Duc Henri, ok, deen hu mer scho mol. Sou, elo kënnt eng Persoun, déi mer eigentlech och alleguer misste kennen elo mëttlerweil. Wien ass dat do? Eng Politikerin. Jo, a wéi eng? Vun der. Also ech ginn der en Tipp, et huet eppes mat eiser aktueller Situatioun ze dinn. Gesondheet. Ech, jo. Gesondheetsministesch. Jo, jo. A wéi heescht d'Gesondheetsministesch? Ech weess dat net. Sou. Hei hu mer nach e bekannte Lëtzebuerger Personnage. Ween ass dat? Nach ni gesinn. Nach ni gesinn. Ok, en ass bekannt, dat ass e Musiker. Seet der, seet, seet der d'Lidd zur Bulle Mokka eppes? Nee! Ja, ja, wéi, wéi? Fausti, de Fausti, deen hues de net kannt. Deen heiten Här, ween ass dat? De Grand-Duc, gell? Wien? Ma dat ass de Grand-Duc, gell? Genau, wéi heescht de Grand-Duc? Ma de Grand-Duc. Op der steet net Grand-Duc, ne? Ma den Här Grand-Duc, de Groussen do. Ech meng, dat ass deen, dee gestuerwen ass, ne? Dat ass den Henri, voilà. De Grand-Duc. Sou, dann hu mer eng Fra, déi elo aktuell relativ vill an de Medien ass. Jo, ween ass, ween ass dat do? Ech weess net. Ech weess och leider net. Ech kenne mech aktuell mat der Aktualitéit vun Lëtzebuerg. Ech ginn iech en Tipp, Aktuell ass déi Fra ganz vill an de Medien, well se mat eiser aktueller Situatioun ze dinn huet. Iergendeng Minister wahrscheinlech. Ass villäicht Ministère de la Santé. Jo, a wéi heescht déi Fra? Ah, dat weess ech net. Dat ass d'Paulette Lenert. Hei hu mer en ale Lëtzebuerger Musiker, wann een dat esou ka soen. Seet Iech dat eppes? Nee, net wierklech, nee. Sou, dat hei ass méi schwéier. Melusina. Oi! Melusina. Ah gutt, voilà, déi, dat do war séier gaangen hei, d'Melusina. Ok, sou, mir hunn awer och elo nach 3, also, ah 3, et sinn, soe mer 6, et si 6 Froen ronderëm Lëtzebuerg. Wéi vill Awunner huet Lëtzebuerg? 600.000. Zimlech gutt, jo. Wéi vill Awunner huet Lëtzebuerg? Ëm déi 650.000. Dat ass guer net sou schlecht. Wéi vill Awunner huet Lëtzebuerg ongeféier? Ëm déi 600.000. Ëm déi 600.000 loosse mer gëllen. Dann d'Nopeschlänner vu Lëtzebuerg. Frankräich, Belsch an Däitschland. An? Frankräich. Ech maachen e Geck. Dann hu mer d'Nopeschlänner vu Lëtzebuerg. Frankräich, Däitschland a Belgien. Däitschland, Frankräich an d'Belsch. Wat heescht Kuftschmull? Si froueg. Kuftschmull. Hal deng Maul oder esou. Jo, am Fong jo. Wat bedeit den Ausdrock Kuftschmull? Hal de Bak. Hal de Mond, jo. An dann, wat sinn Stäerzelen? Stäerzelen? Stäerzelen. Wat si Stäerzelen? Dat ass eppes fir z'iessen, dat kann ech scho mol soen. Stäerzelen. Lëtzebuerg Spezialitéit. Jo, an du weess awer net. Nee, ech weess net wat. Well ech een. Lo kënnt déi schwéierst Fro, Wat si Stäerzelen? Stäerzelen? Dat muss du wëssen, du bass méi Lëtzebuerg wéi ech. Ech hu keng Ahnung. Also Stäerzelen, dat ass e bëssen, et ass eppes fir z'iessen, dat ass eng lëtzebuergesch Spezialitéit an et gëtt se och an enger anerer Form. Stäerzelen, oh mei. Sou richteg peinlech hei, de Lëtzebuerger. Ech wosst et och net. Stäerzele sinn eigentlech soss näischt anescht wéi Kniddelen, just mat engem anere Miel, speziellt Miel, dat sinn da Stäerzelen. Sou, mir sinn elo zeréck. Mir waren ënnerwee, mir hu getest, wéi sinn d'Kenntnisser hei zu Lëtzebuerg a punkto, solle mol, Lëtzebuerger Prominenten. Mir hu gefrot, wéi grouss ass Lëtzebuerg, wéi vill Awunner. An ech sinn iwwerrascht, ganz vill Leit wossten zimlech vill. An ech sinn awer och e bëssen, ah net schockéiert, mee et huet mech awer iwwerrascht, dass verschidde Leit elo net onbedéngt wossten, ween zum Beispill vun der Foto hier de Fausti wär. Oder ganz vill Leit wossten net, wat Stäerzele sinn. An och interessant, och eis Gesondheetsministesch Paulette Lenert war net onbedéngt fir jiddereen e Begrëff. Mee en gros géing ech soen, Nationalfeierdag ka kommen, mär si preparéiert.